Dunya lakanal insanu kal bahaim. Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh wilayah, lé geutanyoe ka meurasa tapeujiôh droe teuh deungon ulama, lé geutanyoe ka meurasa tapeujiôh droe teuh deungon gurée, lé geutanyoe ka meurasa tapeujiôh droe teuh deungon dayah, lam arti kata dayah lam gampông le, teumpat peungajian dum, tapi geutanyoe dit that-that ureuëng nyang tem jak tuntut ileumé agama, dit that-that ureuëng nyang sangat cinta teuhadab ulama. Nyoe Rasul neupeugah, sia nyang na lam nanggroe nyan akan neupeuubah wujud lé Allah meunjadi binatang. Mi ayah sekalian, lôn tuan yakin nibak malam nyang mubahgia nyoe, lé geutanyoe nyang ka troh keunoe, nyoe umi ayah sekalian, mantong sangat beuseumi ileumé agama di dalam dada teuh, sehingga mantong tatem peugét khanduri mulod, kareuna kan cinta teuhadab Rasul. Jikalau malam, lagée contoh bak malam nyang mubahgia nyoe, mantong siap untuk jak deungoe dakwah. Nyoe saboh bukti cinta dan sayang terhadap Rasul, mantong beuseumi ileumé agama di dalam dada geutanyoe. Selanjutnya hana tuwoe syin, saleuem keutakziman wal ikraman ulôn tuan. Yang pertama sekali kepada gurée, ayahanda rohani geutanyoe bersama, yaitu walid, walidi abati, nyang ka lheueh neupeurunoe neudidik geutanyoe, neucurahkan ileumé agama di dalam dada aneuëk geutanyoe, nyang neuharab sabe lé gurée aneuëk-aneuëk geutanyoe singoh beu aneuëk-aneuëk nyang beutôi dipreh lé agama pulak didambakan lé neugara, beu aneuëk-aneuëk singoh nyang dipreh lé neugara di masa depan kelak. Seandai jih neutanyong, wahai Teungku, pakon meusti saleuem penghormatan droen bak malam nyoe khusus keu gurée ilée? Meunurot ulôn tuan umi hanjeuet keu ureuëng laén jilée, na gurée cukup rayeuk jasa teuhadab geutanyoe. Selanjutnya, atuwa syin nyang mulia dan nyang teuhoreumat, saleuem nibak ulôn tuan keupada ureuëng tuha gampông, yakni Bapak Geuchik beserta dengan keluarga, dan keupada Bapak Mukim beserta dengan keluarga. Pulak Bapak Mukim bunoe umi ka lheueh neudong di hadapan geutanyoe, neupeugah sikrek dua haba jeuet keu manfaat, jeuet keu faedah. Moga-moga niet jroh droeneuh nyan beuneubalah lé Allah, beumeutuléh lam buku malaikat, banmandum geutanyoe nibak malam nyoe bukti cinta dan sayang terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigoe treuk hana tuwoe, saleuem ulôn tuan nyang sangat rayeuk, nyang sangat tinggi bagaikan bintang di langit, laksana bintang Zuhra, khusus jih keupada keutua peumuda dan umumnya keupada peumuda dan peumudi, sehingga nibak malam nyang mubahgia nyoe, nyang ka neubina keukompakan, nyang ka neubina persatuan, sehingga ka teujadi, ka teuwujud saboh acara dakwah nyang lagée rupa, sehingga neuhias panggong nyang cukup lagak, neupasang lampu keulap-keulip nyang cukup indah, neusewa sound system nyang mantap, mi ayah sekalian, nibak malam nyang mubahgia nyoe, tanpa teurasa, adak pih lôn cukup jiôh ipat lôn tuan beudôh di gampông Tangse, mi ayah sekalian, trok lôn keunoe, hana meurasa leulah, hana meurasa hék, lôn kalon ureuëng gampông nyoe sangat kompak dan sangat cinta keu agama. Talakée doa mantong umi ayah sekalian, kesatuan dan persatuan nyang ka lheueh neubina lé aneuëk-aneuëk gampông geutanyoe, insya Allah beujeuet dicok contoh suri teuladan lé aneuëk-aneuëk muda gampông nyang laén. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya sigoe treuk hana tuwoe, nyang mulia dan nyang teuhoreumat, saleuem ulôn tuan pulak nyang sangat rayeuk keupada umi, adak pih neuduek lam abée seolah-olah di ateueh peurmandani nyang indah, keupada abu, seluruh para undangan, óh lheueh nyan aduen-adoe nyang ka neutinggai keuseunangan bak malam nyoe di rumoh, neutem jak duek lam bon, neutem jak duek lam abée, nyoe mi cukup rayeuk fadilah dan rayeuk manfaat neubi lé Allah nibak malam nyang mubahgia nyoe. Jadi, sigohlom teuleubeh panyang mak abu lôn tuan meututoe, sigohlom teulanjut nibak ulôn tuan peugah haba, awai dilée lôn tuan lakée meu'ah. Mi, ka siap neudeungoe dakwah? Neujaweueb lé, ka siap neudeungoe dakwah? Miseue neutanyong hai Teungku, pakon awai that neulakée meu'ah? Peue hai neudakwah kareuna jiôh that neujak? Ipat di gampông Leupie neubeudôh neujak keunoe, peue hai neudat? Jawaban lôn tuan mi kon kareuna hék sound system, ék jeuet bék putôh-putôh meunoe. Nyang sang putôh-putôh suara ho sound system. Ho sound system.